Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koumor bútore divide no óiye fán, provincialism or ekkán minded no bone fán, híndilla onora bout, one baade aró bout asé kessú. Te añára híinore beggúnore note gorír. Te incállah ekkán dase mani clip daktor sábe release goijjé de yíanore añí e group or maze share goijjí de, táke onora buzí faro fán. Kiyólla daktor sáb ehón dase mani beci broad mind óiye, ói zar. Foila uggwá marhala kocmakocor maze accíl, ekkán AI r uore develop gora, AI r uore dase mani báin ókkole fán control gorí raká, OIC r dase mani vision o endilla accíl, ar international community r dase mani vision o endilla accíl. Kiyólla añárar koume jamaat beci báñgi fele, 1 bosór 2 bosór no za báñgi fele, te baade RIFF lóti dóri RPF, RSO beggúnor history saile báñgi fele. Barbar dase jamaat ókkolore báñgi felaile jamaator bútore kuwot no bone. Hétolla OIC e beca beci deeply feeling goijjé, ARU keéngori no báñge. Híyanolla bóli tara uggwá beci slow step loiyaré tara eddúr foijjonto foóñiccé. Beci kurbani asé, bout beci senior leader ókkolor, junior leader ókkolor, ARU bananor maze beci kurbani asé. ARU boniyaré ze machine uggwáre dase mani OIC r ekkán guideline or uore ze cóksiyot faiyé, Honorable Daktor Wakaruddin sábe zebábe ze andazor maze ekkán loigiyé, yián añárattu dase mani kabile tarif. Bout sóc, bout dhilla accíl, onoráttu añárattu. Motor ehón buzídde kiyán hoilé añára koum zebábe ektelafor cíkar. Wallahi, beci ekkán dhoóñr ham óiye. E platform bóle yare, ze platform bó ziañta raikké. E platform bór age maincé buzíto de dase mani ibá honó platform noó, ARU. OIC hoóde ibá kessú noó buzíto. Ehón fura koumor intellectual ókkole, fura koumor majority people e ziínottú siyasotor sense asé, ítara buzí faijjé de ki OIC hoóde ibá uggwá largest international uggwá organization, uggwá second largest UN or baade. Yar baade ARU hoóde ibá koumor uggwá dhoóñr dase mani uggwá legal uggwá dase mani platform de yián dase beggúne buzí faijjé. Ham ó aste aste dekér. Ehón zettómma dekér, ham dase mani zeddúr dase mani wasaat goríbolla ekkán thaim foré, thaim yíanor dase intezar gorá foré. Allah dile thaim ibá foóñicce gái. Thaim masaf, thaim ibá foóñicce gái. Incállah, daktor sábor kéyalat, daktor sábor vision, view kafi beci dase mani íbar dase morality kafi top. Honó uggwá manúic íbar loiyaré mukálef tái no fare. Zodi mukálef táito buli dase añí mukálef sobse beci óitam. Añí uggwá endilla high system or maze mukálef gorónor baade yó ódode dase mani ódode añí fúañti miliyaré ham gorí farir. Añáre ódode cúñço bái edilla gorí ador goré. Aró uggwá, íba ettór maze ehón international field faiyé, duniyar boro boro manúic ókkol loi miler, íbar dase mani kéyalat, íbar sóc kafi dase mani ehón uñca, beci high level or. Muckil óiye de kiyán hoilé, añárattún híyan íbar high level or sóc fikiror zoriya ziyán ham loó foror hín loó de híyan añárattu bordac gorá foribó, sobor gorá foribó. Hín hár kiyé no fa, Allah taala hár kiyóre mouka hín no de. Yián añárálla bóli aré uggwá zindilla uggwá ham goittí uggwá hámaká leader lagibó. Maincótte gom lagók no lagók, uggwá leader lagibó hámaká duniyar muúntu pec gorá foribó. Híba alhamdulillah, ARU platform boni giyé goi, background boni giyé goi, uggwá dase high level or maze uggwá leadership samne aiccé. Honókottún gom lagók no lagók, motor uggwá duniyar maze uggwá leader hoóde íba muúntu táa foribó. Tóile añí hodún dase mani administration system or uore kafi mukálef accílam. Hálake foóila cúrut Saudi Arab or maze ARU r convention olla 2011 or maze aiccé de, daktor sáb foóila aiyaré dusára din añárar ofisor maze, Jidda RMP r ofisor maze, zedún añára híbare himmot afzai goijjí, muhábbot goijjí, ulfot di, cayot e foijjonto aijjó endilla honikka diyé uddá no fare bolla. Toi baade yó ammoto añára aró ekká system cúndor óibolla buli dase mani añára abaz uthailam. Motor híba endilla no, ARU báñgi zaibolla no, OIC r background tutfut óibolla no, ARU platform báñgibolla no, ódode ekkán buniyadi abaz uthailam. Aijja alhamdulillah ódode ARU r Congress member ókkol, RCC member ókkol, ARU r dase mani secretariat or dase mani ze system asé, ín beggún ama acár loggo ettefak. Hé dun manúic ek zagar maze ettefak óile, cahe héçe kessú manúic hom elem dar ók, cahe kessú manúic internet field or maze ham gorí folla dure ability no tákok. Baharhal local level loi ar international level loi miliyaré ze uggwá dase mani platform boinné, ze aforad joma óiye, híyan ekkán tariki mesal añárálla buli aré ekkán. Endilla ekkán dase mani ideal example de, ar uggwá maincóttu endilla goittó ódde 20 bosór laibo. Bolke ar faron ódde hon óibo. Kiyólla background no tákibo, wasail no tákibo, bout kessú masala asé. Te añí e hotá hoitó saidde masaf ze, añára time to time zimmadar ókkol loi aré contact or maze así, zimmadar ókkole kafi boiyer, daktor sáb zendilla niki wasiul kolob óiye ehón, héndilla fúañti fúañti ARU r RCC member ókkol, RCC r dase mani zedún ze zagar maze asé, ze ze decor maze asé, beggún tará dase mani kafi feeling gorer, fura koumor expert ókkol, fura koumor dase mani mukheles manúic manúic ókkol party sára individual expert ókkol hoçé hoçé roiyé de ín beggúne totobbut talac gorér. Yar baade Congress member ókkol fottí ekzonottú dase mani yián ehsas óiye de ki yián hoilé eto boro ham yián, eto boro daitto yián fori zai yiánoré hámaka koumor kabel manúic ókkolore aníyaré mili zuli fúañti gorá foribó. Kabel manúic ókkol aiyón mani eén no, agottú ziíne cúru goijjé ham, hítararé foramoc gorón, hítararé foórai felon, tarikore kiyólla añárar koumottú tarik adde mazire híndilla aukatore foóronor madda bicí. Siyasotor moidanor mazé ekdin honnúa faní dil diya dó yat táa foribó. Añí detail hoói no farir de, Haji Mamongji, ziba Thailandor mazé táke, Onseng tara, taré góror mazé aitó diriya, Coppi une hoçé, íba Wasim mazé hotobar aiccé, eçé Jiddar mazé aiccé, añár góror mazé meheman óiye, híbar dase mani híbar lói uggúa añára giya goijjí, special uggúa dase mani añára uggúa dase mani meeting banaiyí, híbattú bout kessú bicí senior torin dase mani uggúa insan, kafi buzé Bormar politics ore. 2015 mazé Rengunottú hon zagattú election ot ail, añára yó de help goijjílam. E Haji Mamongji, e Haji Mamongji yó dase mani e hotánor ehsas dile de ki yián hoilé, tuáñrattú sobse foila cúrur mazé ektala boro cúriyaré fura duniyar muúntu uggúa leader de yián, uggúa leader uggúa tuáñrattú hámaka ki gorá foribó, muúntu pec gorá. Aijja añára hoóde Arkanor musolman yián gorí no fari de tolla, aijja hoóde añára eto boro komzuror mazé fori giyói. Dúror mazé maincé mone goré de ki yián hoilé, ARU boinne de ottór mazé yó, 2011 or mazé yó, fura koumor beci issá ódde politics or mazé ham gorí aiyér de endilla ódde kabel torin manúic ókkol cúmar accíl. Ehóno dase mani zodi abar zibá niki dase mani uggúa charter loiyaré zobordos uggúa dase mani uggúa mozbuti foida óiye, kúfiya toror zaiti zaiti uggúa mozbuti toiyar óiye international level or mazé, eçé yó zodi manúic sailé ódde ARU r mazé kabel manúic ókkol asé. Uggúa platform mazé ebbere fottí ekzon beggúnottún PhD ói zon foribó, beggúnottún master degree óno foribó. Ar ham goillé honnúa ebbere hom tákile uddá 5 bosór, 10 bosór, 6 bosór ham goillé bout kessú expert ókkol ói zagói to. Hoóñtte íba ekkána gorí homi accíl, hín ehón táke né, hín bodoli zagói to. Uggúa manúic zeén dase mani fonná foillé íba doctor ói zagói, engineer ói zagói, oinno other subject or mazé dhoóñr dhoóñr degree holder ói zagói. Te í ói zagói to, ham goillé tojuruba nai zagói. Te ehón hétolla bóli ar eddúror mazé sailé yó ebbe nai hoilé yó, dóro añárar ARU r mazé PhD holder hodún sóiya. Doctor Taher, Modina University PhD. Doctor Abu Siddik Arman, bicí famous university, Riyadottú dase mani íba ódde uggúa ki PhD. Alai tara student life lóti ham ó gorér. Híndilla ende degree wala, bachelor goijjé de degree wala to bout bicí. Ar tojuruba kar de bout bicí. Hom no. Aró baáre, baáre zetará niki kabel, bála bála high level or qualified manúic ókkol asé, tará zodi mani ARU r mazé aiccí asé de, hítararé zodi mani deny goré, hítararé zodi hínsa goré, niforot goré, tóile ARU r mazé asé de, tojuruba óiye de, ARU r boundary re mozbut goijjé de, hítara híanoré bordac goríbo né? Bana edda hottú ARU r mazé asé de, zimmadar ókkolor dase mani mind broad goillé no óibo to. Baár side or mazé zetará ARU r baár side or mazé ehón asé, samne eddin no eddin join óibo, hítara zodi hé duún óiya no óiya ektelaf goré, bebuniyad ektelaf ókkol, bebuniyad hotá ókkol, eddin dase fúañti buá foribó de yián ekkán uddá feeling no goré, ehsas no goré. Eddin fúañti platform or mazé ham gorá foribó de yián ehsas no goré. Eddin dase Doctor Wakaruddinor fúañti miliyaré command or mazé ham gorá foribó de yián dase ehsas no goré. Ebbere dase mani individual level or mazé ettóttor hotá ókkol fúna zadde, ziín dase mani fúnti gom no lage. Ziín elómdar ókkolor cán no, ziín niki dase mani bála bála qualified alem ókkolor cán no, bála bála sonjida maincór, córif manúic ókkolor dase mani híndilla no, híndilla hotá ókkol WhatsApp or mazé añára clip ókkol fúniyo, añáráre personal deiyó. Hín asóle bála no. Añára ekí koum, añára beggún dase Ruáingga, añára Arkanor musolman, añárar bútore dase mani cúñço boro asé, senior junior asé, añárar bútore bála bála kabel manúic ókkol asé, ARU r mazé asé, ARU r baáre asé, dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé. Te duniyai saádde ki añára beggún cúñço, boro, kabel, furan, noiya beggún miliyaré ham goríbolla saádde. Te yián milonor formula óilde ki óile ezzone arzonore ehteram gorón. Eddúr hotá no hoón sa, ziyánor zoriya dase mani ektelaf cíñçe. Eddúr hotá no hoón sa, ziyánor zoriya dase mani añára samne diyaré ettefak ói no fari. Endilla hotá ókkol no cíñço za, arzonottú dase mani nizor kúnor mazé, nizor gairot bordac no gorí endilla hotá no hoón sa. Toi ena uggúa mahól foida ói aibó. Añárar ARU r Congress member ókkole, RCC e, ARU r secretariat e, honorable DG yián saádde ki yián hoilé, añárar bútore dase mani beggúne mili zuli boddoro level or mazé. Bangladecor mazé, garir mazé añára cúñço cúñço ere fonná óitte dottor mazé, ere bus or mazé leká asé, local bus ókkol asé, zinor mazé iriwa. Ki leká asé? Hóde, "ভদ্রতা বজায় রাখুন" leká asé. Behebare boncor forisoi. Añárar bútore elómdar ókkol asé, añárar bútore qualified manúic ókkol asé. Hítarattún yián zorurot no niki? Ekkán afosor mazé cúñçor loiyaré dase mani ekkán izzot ehteramor sáte bortau gorá, ar cúñço ókkolóttun dhoóñr loiyaré ekkán bála izzotor sáte bortau gorá. Yad asé mani añára to ARU re foila deny goijjí, ARU platform lagibó de yián buzí farer ehón. YC re laibó de yián buzí farer. Ehóno de añáráttu akol wosí ónsa, honnán, añáráttu AIYC ó lailé, ARU platform ó lailé, ARU mazé asé de ítarattú no, baáror kabel manúic ókkolóre, intellectual ókkolóre laadde óite gile, ekkán añáráttu foza kaim goríbolla, mahól foida goríbolla, ekkán cúndoijja ekkán dade mani friendship develop óibolla, añáráttun hotár mazé, holomor mazé, zubanor mazé, lorasorar mazé añárar andaz hondilla ówa foribó. Entire community ttún Rohingyar hondilla hondilla uggúa añáráttu hondilla andaz ówa foribó. Yá zedún Bormar birudde lekaleki noór, hédun birudde ARU lla lekaleki ór. Zedún Bormar birudde dorhásto diya nozar fura duniyar edara ókkolor mazé, hédun ARU lla dorhásto diya zar. Te iín dade ARU ki añára torokkilla buli añára encourage gorídde, naki ar ARU torokkire bordac gorí nofarí añára lamaibolla sinta gorídde? E point gua zodi añára buzídde óite gile, te incállah añáráttu dade mani boniyare miliyare ham gorónor bicí muckil noóibo. Duniyai saádde híyan. Duniyai yó ARU re endilla gorí uggúa boundary diyé de, YC diyé de. Kiyólla añárar tarár study goijjé de, añárar jomaat báñgi félai din tará bicí faiyé. Te añí Rohingya foramor tamam murobbi, zimmadar, tamam dade kabile ehtaram sáñti ókkolor riyó dade hoóir, dorhásto gorír. Ar tamam zedún niki dade mani añárar koumor zimmadar ókkol, organization ókkol, expert ókkol, cahe íba female ók goi, male ók goi, ehón international level or mazé, top level or mazé ham gorók, otóba kiyé dade mani kúfiya toror gorók, yá honó party nogoré, kafi dade mani íbattún holom asé, zuban asé, elóm asé, buddí asé, ín beggúnore dade mani ARU r zimmadar ókkole, ar ARU r DG ye hín beggúnore dade mani ódode, aste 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 mani ódode, nuthor mazé aner. Incállah en uggúa cómoi aibó, cómoi íbar mazé beggúnottú dade mani ARU r dade mani ekkán flag or mazé, ARU r dade mani uggúa boundary r mazé, añárattún Bormar loiyaré hár kisimma fight goríbolla buliyaré añáráttu ki ówa foribó, ek ówa foribó. Yián ehónor woktót takaza yó, yián fura koumoró takaza. Manúic ókkol beggún ek zagar mazé militi uggúa to platform laibo. Alhamdulillah, platform boni giyé goi. Ar platform íba international level or mazé famous ówa foribó. Alhamdulillah, famous ói giyé goi. Platform íba uggúa dhoóñr background lage solibolla, wasail lage. Yián ói giyé goi, alhamdulillah, 57 wan dec background, YC background loi 57 wan dec. Aró duniyar dade boro boro edara ókkol, expert ókkol dade fisóttu asé. En hodún manúic asé, ARU re lead gorédde, ziínoré dade mani dahá no za. Hín bála bála añárar koumor qualified manúic ó asé, oinno manúic ó asé. Añí e hotá án hoitó saidde ki hoilé, ehóno alem ulumar bútore yó best uluma ókkol, alem ókkol asé ere ódode. Murobbiyana salahiyot asé de, murobbi ókkol asé ódode. Híndilla Arabir maharot rake de, Bangla elomor maharot rake de, English elomor maharot rake de, Burmese elomor maharot rake de, beggún manúic ókkol aste aste ódode dile asé, jurer. Aró kessú dade endilla koumor barik barik expert ókkol dade mani oinno oinno part loiyaré, organization loiyaré Bormar mukabalar mazé ham gorér. Cúkuriya, alhamdulillah. Motor takaza de ki hoilé, fottek jomaat, fottí ham tái baade yó, añáráttu beggúnottú dade mani uggúa part dade mani ARU r platform oré diya foribó. Diyan diya foribó, muhábbot táka foribó. Bout fúna zar ehón ARU r, ARU ye Bormar loi mukabala gorér, ARU r RCC member ókkol, Congress member ókkol, ARU r dade mani founder ókkole, ARU r dade mani secretariat e, honorable DG ye Bormar loi fight gorér, kintu dade mani kessú dade mani añárar ekkán dade mani bul buzabuzir zoriya ARU loiyaré fight gorér. Tóile ARU re encourage gora foitto de héçe, ARU r hímmotore bara foitto de héçe, financially support gora foitto de héçe, morally support gora foitto de héçe, kintu dade mani ki gorér? Aró urzan fight gorér. Ektelafat, eterazat, ekkán ektelafat de eteraz hoóde hodún zaga asé, amne samne, kúfiya, tamam koume no zane fán. Añárar dhaktor sáfor dade mani zetará niki dhoóñr dhoóñr decór mazé asé, tará ki íbar gór no sine né? Híba ki hoto mikká no zane né? Fañs zon, só zon gorí delegation loiyaré otóba ekela bafe friendship level or mazé boi no fare né? Boi fare to. Aró bout kessú dade mani ziín WhatsApp or mazé hotá hoó no za, hín dade mani héçe amne samne boi hotá hoi fare to. Te almuhim añí maáz sáfor icarar zoriya jozbator mazé añí yó kessú hotá hoiyí de, iín dade mani aijjó hotá hoónor dade mani zeddúr hoóbar heddúr homot de no, motor eddin no eddin añára beggúnottún ARU r platform or mazé miliyaré ham gora foribó. Albotta kessú kessú zodi añárattún zaga hísafe, kabil hísafe, zimmadar hísafe ektelafat tákile yó añárattú platform yar mazé ham gora foribó. Híyan óilde dade mani Bormar government olla sobse boro dade mani ki? Ekkán dade mani toiyari. Ar dade mani ze homi ókkol asé, ín aste aste fura óibo. Zeto kabel manúic ókkol aibo, eto fura óibo. Zeto dade mani estedat ola manúic, ability ola manúic, eligibility ola manúic, eto beci fura óibo. Ekkán platform to, ekkán to doriyar mazé zen hálor mazé ekkán dade endilla ekkán gúittai félai dile, híyanor mazé aste aste zome, ekkán to hén óiye de no ni ARU Allah dile. Koumor hodún tasadumor októr mazé, hodún ektelafator októr mazé, uggúa platform Allah dile uçí giyói de no ni. Te ibár mazé añára, añí nize húde yó note gorír, DG sáb dade mani January mazé aái ait fare, otoba sóora ait fare, fora ait fare. Añí personal one to one dase mane añí ibáre fura request goijjum. Yar baade zimmadar ókkole high high level or mazé añárattú aró bála bála boro boro RCC r mazé zimmadar ókkol asé, bála bála asé. Ín aró asóle dase mane koume no sine de. Bála buddíman manúic, kabel manúic, bála bála buzé de manúic, politics or asé. Aijjó ekkán héddur open gorí ar ham gorá, duñra duri hín no de tolla. Tolla Ruáingga forum or through loi aré tamam koumor zedún kabele danic, tamam koumor qualified manúic zedún asé, dini elomor qualified ók, modern elomor qualified ók, dhoóñr dhoóñr scientist ók, dhoóñr dhoóñr dase mane lawyer ók, dhoóñr dhoóñr advocate ók, dhoóñr dhoóñr dase mane Bormar politics ore buzé de ók, Borma language or expert ók, Bangla language or expert ók, Urdu language or expert ók, Arobi language or expert ók, tamam expert ókkol loi aré mili aré ham gorá foribó. Híyan ARU ttú zendilla zendilla takaza guzorer, baáror kabel ókkolottú zendilla takaza guzara foribó. Añára ekzon arekzonoré deny gorónor wokto no. Mili zuli aré ze platform bá dase mane beggúne mili ham gorónor ekkán mouka híyanoré añárattún, híyanoré dase añárattún ekkán boro opportunity buzí aré, golden chance buzí aré añárattún kessú kessú sizoré tanazul di, Arobi mazé tanazul hoó de eri, compromise or mazé ai, ekkán noiya gorí uggúa sófor cúru gorá foribó beggúnottún. Héçe zodi niforot ola hotá, háñsoti hotá, alakai taassubor hotá, ducmoni foida óde hotá, macarar mazé fúinta mone no hoó de hotá, endilla zodi uggúa mahul foida goré de óile, tóile dase mane mahul, hé mahul endilla hóraf gorónor mazé dase mane har har kiridar hondilla hondilla, híinoré yó honó tarike no cúço de. Eddin future or mazé ar ín de kolombon, kolombon óiye de ín de samne aibó de. Tarik hoó de íba endilla ciz de, gom goillé yó samne aibó, bura goillé yó samne aibó. Hétolla fottí ek qualified maincóttun, zimmadar ókkolottún yián ehsas gorón saá de kiyán hoilé, añára, añárar háyat gán, añárar kimoti wokto gán, añárar Allaye kolom diyé, zuban diyé, elóm diyé, súc fikir bála diyé, híyan hoçé estemal gorir? Ki Bormar against or mazé ektelaf gorir, naki dase mane añára koumor ettehadi platform olla buli aró ektelaf gorir? Middle East or mazé, Arobor decor mazé, añára ede deny gorí faijjum. Baror baadoloti Arobor decor mazé asé, ítara Saudi Arobor mazé asé, ítara media level or mazé hoddúr foijjonto high standard mazé ham goijjé hoddin. Hín añára kabele faramuc to buli no faijjum to. Nam dóra no forer. Ehóno gorát asé. Bana añárar uggúa kabele ehtaram bái, zibá dase mane Aziz bái, Switzerland or mazé táke, híba yó hodún ham gorer. Hín zai Jarman or mazé asé, Europe or mazé asé, European Rohingya Council e hodún ham gorer. Amerikar mazé bout báiyain ókkole hodún ham gorer. Canada tuáñrar hodún báiyain ókkole, bóinain ókkole ham gorer. Bout decottún nam no dórir de. Toi aró zedún kabel báiyain ókkol asé, kolomor mazé salu, plan program banar mazé salu, one honikor loi zodi boni no faro de óile, hono uggúa party loi boni no faro de, yá uggúa noiya uggúa party mani 10-12 zon mili aró ham gorí no faro de óile, kom se kom hár decor mazé asé endilla expert ókkol. Honikor loi dase fúañti mili ham no goré, nizor kabiliyot loi aró kessú ham goitté sa, goró. Hé kabiliyot yián, wokto yián, kurbani yián, kolomor, zubanor kurbani yián, Bormar against or mazé aiyók, Bormar mukabalar mazé aiyók, tóile háyat gán kimoti óibo. Tóile fura duniyai tarikottú no búlibo. E manúic ibáye, e kabel manúic ibáye, e English zane de manúic ibáye, Arobi zane de manúic ibáye, Bangla zane de manúic ibáye, Urdu ar de Burmese zane de manúic ibáye, bout boro party no gorí aró yó gaga bout ham goijjé, record or mazé aibó, tarikor mazé aibó, tarike yián no búlibo. Tarike ibáre award dibo, koume ibáre award dibo. Arkanor issue hol óliyo, hol no óliyo, híbare, híba tarikor mazé híba award or mustahek híba. Híyanottú mui hotá hoitó somodde kiyán hoilé, koumor murobbi ókkol, koumor jowan báiyain ókkol, koumor qualified dase mani afrad ókkol, ze zeçé asó héçe, añárattún ehón mili zuli ham goríbar wokto, ekzon arekzonor ehteram goríbar wokto, ekkán elaka loi arekkán elaka loi aré muhábbot foida gorár wokto. Ehón añárar bútore zebábe dase mani alakai taassub, háñsot, bukzo foida ói zargói, ducmonottú kessú gorá no, añára añára gorí félai zaiyum. Añárattú oinno oinno hé baror baadoloti añárar bútore hodún ektelaf aiccé, tin sinta gorí só. Hétolla añí hás gorí añárar murobbi ókkolor toró loi aré fura koumore message dir, ar hás gorí añáre request goijjí añár kabile ehteram bái Mastor Iliyas sábore añí bicí izzotor sáñte hoóidde kiyán hoilé, onorá sobor goró, incállah añára beggúne mili zuli aré ARU r mazé ham goijjum. Yián ARU r dase mani charter or dase mani takaza, DG r takaza, RCC zimmadar ókkolor takaza, ar zedúne advice gore tararó takaza, Congress member ókkolor takaza. Onorá mayus no óiyo, ekkán okto mahul zeddúr foijjonto ekkán sazgar no, héttu aró bicí demand gorá bicí muckil. Asté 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 incállah beggúne zaibogói. Siyasotor ham ekkán intezar gorá fore, sobor gorá fore, cáistigi táka fore, muhábbot táka fore, dán dán dine dine fáisala loi no fare. Toi yián añárar bútore, añárar fura community r bútore yián homi. Añára dusti óile be dháñgori ói zaito sai, báñgito saile be dháñgori báñgi felaito sai. Ducmon bonito saile dháñgori boni zaigói, dusto bonito saile dháñgori boni zaigói. Híbar mazé no tife. Siyasotor definition óilde bicí duré dekón, sobor adde tahámmul bordac gorón. Siyasotor mazé ze mosaib adde alam, muckilat ókkol aibó, inore bordac gorí za foribó. Ekkána long policy lowa foribó. Short policy mazé beggún báñgi zagói de, kessú no hín. Aijja Amerika dhoóñr dhoóñr dec ókkol torokki óiye, tarár policy long policy. Añárar koumor policy oinno koumor policy loi bicí bec kom. Hétolla beggúnore dase onurot gorí de, aros gorí de kiyán hoilé, añárattú uggúa endilla mahul foida gorí, ektelafar dase mani háwa híba ekká homai félai, take Bormaye dase mani ekkán ehsas goré fán, Bormaye do, Bormar intelligence, Bormaye, Bormar hókumote, Suisir gobormente, militariye, Moge saáde to añárar bútore ektalaf cíço. Tóile ziyán ducmone sár yián añára gorír. Bout cis bafe fute de asé mani kompromáis gora fore, anbon táke de. Between wife and the husband or mazé bout kessú anbon táke, kompromáis gora fore. Híndilla de asé mani uggúa ustad ar de cágirdor dormiyanor mazé kessú, bout kessú komi táke. Ekkán iunivarsitir mazé, kolejor mazé, hono anjumanor mazé, hono ekkán kelafor mazé, hámaká hár zagar mazé, hár edarar mazé, dipartmentor mazé ektalaf táke. Bordac gora fore, zeçé din bái hotá hoi no fare. Yá añárar bála bála kualifaid manúic ókkol uddúa, eddúr foijjonto zubanor mazé lekam nai de, eddúr hoó no fare, eddúr hoó bóle. Hínor zoriya faida no óibo, bolke tarikor mazé íba uggúa belek histri bonibo de mani. E manúic endilla accíl, e manúic endilla accíl. Mahulore thánda de, boddorota foida gora fore de eçé, uggúa mahul cúndor kiriyet gora fore de eçé, aró udan de asé gorom sorom gorí fele. Toi fonnawala ókkolor, elomdar ókkolor zimmadari ki hoilé mahulore thík gorí rakón, cúndor gorí rakón. Entesaror din to mahulore thík gorí rakón. Híndilla ekkán madda de, híndilla adjektif, híndilla ekkán sifot foida gorón. Te Allah taala de asé mani, añí de asé bout kessú hotá hoó félaiyi. Te ahéri hotá fura mazé yián hoidde ki yián hoilé, tamam kualifaid zimmadar ókkol, organaizéconor de asé mani hed ókkol, murobbi ókkol, ciyarmen, president ókkol, cahe organaizécon loi táko, parti loi táko, táke ekela ekela kabel manúic ókkol bout asé añárar koumor bútore, parti no gore, ekela ekela kabel, Inglicor mazé top, macallah, lenguejor mazé top, midiyar muúntu nuaiyé, híndilla hono lekaleki no gore, hono uggúa megazin no leké, híndilla hono ekkán de asé mani Bormar egenistor mazé, Bormar de asé manúic ókkole zebábe duniyair mazé Ruáingar berudde lekaleki gorer, híndilla no gorer de manúic beci asé, hálake elom asé, kabel asé, zuban asé, beggún asé. Eddúror mazé sukáre saileyó, intarnecenal fildor mazé, midiyar levelor mazé, kiyólla midiya hoó de íba ehón beci boro, boro, boro jong soler de midiya loi ehón. Duniyair mazé ehón sobse top levelor kirdar ada gorer de midiya. Ebe goni saile midiyar mazé añárar de asé mani bútore baáre, yáni Bormar bútore ar de baáre, hár decor mazé onora goni faiba, goni kul faiba. Hoówa maincé top levelor mazé ham gorer. Ar hodún manúic zedúnore Allaye elóm diyé, zuban diyé, tará honódin ekkán de asé mani híndilla, tará ki gorí no fare né? Honó parti zodi goittó mone no hoó, ARU mazé aitó mone no hoó, kessú kessú narazegi tákileyó ek kinara rakí, Mog ar de Bormar ducmonor mukabalar mazé to zedún konowat ókkol asé, cenel ókkol asé, kontek gorí aré, duwá tinnwá cenelor mazé, macor mazé, háftar mazé kontek gorí aré, Bormar egenistor mazé, deci ókkol de asé mani, Ruáingga de asé mani, hotí muckilor, hás gorí firi decor mazé tará asé, democratic countryr mazé tará asé, Europe, zendilla Europe countryr mazé asé, America asé, Australia asé, endilla other country zeçé open asé, hé zaga ókkolor mazé tarattún midiyar levelor mazé, lekalekir mazé tarattún aró bout age za foitto. Yá goni kul faiba hozone gorer, añárar de asé bóinain ókkol hozon, añárar de asé mani murobbi báiyain ókkol hozon. Añí acá goijjúm, añí añára ARU fokkóttun acá goijjúm, koumor kualifaid manúic ókkol uggúa de asé ettefakor sologan do, ar zaré Allaye ze holom diyé, ebiliti diyé, merit diyé, ekkán cókti diyé, tuwakot diyé, yián Bormar berudde adai goró. Cahe kúfiya torore lekó, honó edarar mazé, honó endilla ofis adalotor mazé, yá midiyar mazé, ei cenelor mazé open celens do, zodi dile añárar manúic ókkol zedún espart boóriye, hítara zodi mani híndilla ektelaf ar de eterazor mazé fori no táki, zodi Bormar berudde zodi mani híndilla holom loi, zuban loi, midiyar turu zodi abas utáile, Bormar hókumot, militari hókumot, Mog ókkol, ducmon ókkol de asé bout beci ki asé komzur ói zaibogói, bout beci komzur ói zaibogói. Yá ham dhoóñr, goriya hom, ham dhoóñr, wasail hom. Ar zeddúr uggúa códuk no aijjó ARU mazé, zeddúr uggúa aijjó mahul de asé mani foida ói no aiyé, héttu aró beci añára dhoóñr dhoóñr dimand ókkol gorí. Ibá boro point. Mahul boni aiyé kona, cót cót házar házar manúic ókkolottu ham gora foribó. Mahul boni aiyók. Bek goron deddi tará hínoré one filing goríbo, ehsas goríbo. Toi hotá óilde ki yián hoilé, añárar cóktigan, kuwotgan, añárar elómgan, holomgan, añára Bormar berudde estemal gorí, Allaye sóab de fán. Zeén niki Abu Dawud Córifor mazé uggúa hádis asé, Kitabul Jihador mazé, mani, "Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum." Ducmonor mukabalar mazé jan loi, mal loi, nizor jan loi, nizor mal loi, nizor de asé zuban, holom hín loi ar ki gora fore? Mukabala gora fore. Toi yad asé mani cenel ókkolottún konowat loi aré, híndilla lekí aré, Allah taala zinoré lekíbolla molika diyé, zin lekár mazé bála estendar, bála buzé, lekí aré, hotá loi, Bormar mukabala goillé íba de asé mani zubanor jihad no íba, moille cóhid óibo, Allah taala mogfirot ata goríbo, cahadot ata goríbo, Allaye doroja bulon goríbo. Tóile sairó hottú hone ham gorér de, hone ki gorér no gorér beggún dehá zaibo. Yá zeén añárar koumor maiyafuain bóinain ókkole, ador adoror bóinain ókkole zendilla ham gorér dehá zar, zendilla niki de asé añárar bála bála añárar báiyain ókkole de asé mani, añárar de asé mani murobbi ókkole ham gorér dehá zar. Aró de báiyain ókkol de asé mani sirif ektelaf de eterazor mazé boóriye, taró zodi ódode kúli ar zodi mani parti loi gorí no failleyó, 10 zon fañs zon mili gorí no failleyó, ekela ekela de asé individual ze Allaye elóm diye híyanor mazé zodi boi táki aré otóba háftar mazé, macor mazé dui ekbar thaim di, cenel ókkolor mazé zodi bála bála zodi mani endilla koumor anduruni ektelafatoré no cúri, bonnami ar de ikká odin no cúri aré bála bála icúroré zodi de dóti gile, oneggane koumor nozdikor mazé elómdar íba forisoy ói zaibogói. Uggúa kabil torin uggúa histri bonibo. Aijja boinne de no ni? Añárar bradar de asé, honorable bradar de asé, Nesor Ling. Boinne to, añárar Mistar Tun King or ekka rekod boinne to, añárar Injiniyar Abu Taha sábor rekod boinné to, nam dóri dóri. Fura mazé hotá hoómodde, incáallah, DG sáb loi yó de asé hotá hoiyúm. DG sábor fúañti aró bout boro boro zimmadar ókkol ziín asé, tarár loi hotá hoiyúm. Already soler ó, incáallah. Zendilla niki baáror mazé, eriyar baáre zita niki kabel ókkol de asé mani asé, hítarattún ekkán boddorotar de asé muzahara gorá foribó. Take eriyar mazé asé de hítara de asé mani boddorotar muzahara loi aró hotóde ettefak óibo de. Ebe sore ese eriyar mazé asé de kessú no, kessú no óile eriyo kengóri boinné, uggúa hotá. Ar de asé eriyar mazé asé de beggún disqualified. Te disqualified maincé eto boro ham kengóri gorí faijjé? Ziíne disqualified hoór, hítarattú de ham yián gorí no lo Allaye. Tóile Allah taallar hañsé monzur ówa, mokbul ówa, mahulor mazé kobul ówa hín aur sis, kabiliyot aur sis, kobuliyot aur sis. Honó uggúa maincé history leker en hoilé, eriyo zetará niki banaibólla sóoc fikir goijjé, taráre honíkka búli faribó? Eriyo zetará niki banaiyé, hítarare honíkka búli faribó? Eriyo mazé foóila 11 or mazé membar asé, híinore honíkka búli faribó? Eriyor baade zetará niki membar óiye, tará híin búli faribó koume? Híin beggún tarik hissá. Ekkán insáf táka foribó hotábattar mazé. Yá keén ói giyé goi, ebe eriyo mazé asé de híin beggún kessú no, nothing. Baáre asé de híin beggún bout kessú. Híndilla ekkán roiya zodi vision tákile, honódin mili zuli ham gorónor mouka óibo né? Ekkán Allar torof ruju ówa foribó. Óit fare Allah taala e cúna maincóttu boro ham loi féle. Onora hoi faro suke. Hondilla hondilla hom elomdar ókkolóttun hoto boro ham ókkol loiyé. Duniyar history re sailé, politics ore sailé. Hoto boro, hoto boro de asé mani zimmadari ókkol hom elomdar maincé graduate, matric fori aró solai de asé. Hámaka eén no to beggún elomdare goríbo. Elom no fore de híin behar. Ar beggún de asé mani elom sar ókkole goríbo, elom sar ókkol no laibo, hén no to. Ekkán society r mazé politics goittí ekkán compromise gorí aró sola foribó. Hon hotá hoçé hoó, kengóri hoó, hondilla hoó. Iín mui e hotálla hoómodde, bout hotá ókkol yián dui sair dinor bútore bout bout group or mazé añárar bout bout de asé mani kabile ehtaram sáñti ókkole, zimmadar ókkole bout hotá ókkol hoór. Híin zodi ki óibo, ki faida óibo? Hétolla mor ahéri hotá bicí hoóballa yián falla mui maf gorí diyó more. Mui e hotán hoómodde kiyén hoilé, mor báiyain ókkol, murobbi ókkol, bazi ókkol, zedún kabel moic ókkol asó, beggúne sobor goró, entezar goró, bordac goró. Allah taala de asé mani, eriyar mazé zini nakabel de né, Allah taala nakabelottú de ettór platform uggúa tuillé. Banai ókkol nakabel de né, Allah taala tarár zoriya de asé eto boro ham ekkán aiccé, eto boro background foida óiye, eto boro buhranor mazé eto boro machine uggúa soler. Tóile onora kabel báiyain ókkol zodi ódode ekkán boddorota zodi mani ekkán sahara dódde óite gile, toi samne de eri future or mazé eriyo de asé mani koumolla aró strong óibo. Onora eri mili zuli ham gorí fariba. Nuaibar agolóti, nogólibar agolóti, join nobar agolóti, ar tottar hotá hoóba lailé, ar de mili zuli ham gorónor mouka óibo né. Te hétolla, mastor sáb zin hono, onora hoiyóm de no, fura morare hoiyóm de no, fura koumore añárattú thaim nai, wokto nai de hétolla, jozbat aiccé ar ekku dóñt beggúlla hoóba laiyóm de. Te hétolla buli de asé mani, beggúne de asé mani, ekkán de asé mani, ki goró? Ekkán muhábbot foida goró, asobiyot háñsotore añára dur gorí félai, bordac gorí. Uggúa boro moic bonti, nizor ottú boro asé de ibare ehtaram gorá, izzot gorá fore. Toi din de boro moic boni fare de. Dine dine gónda gónda, góndar bútore boro boni no fare, thaim lage. Honíkore zodi Allah taala e sóduk dile yián ekkán dusara hotá, yián ekkán keramotiri. Kintu de asé mani héndilla no, uggúa system or za fore, bordac gorá fore. Te acá gorí de kiyén hoilé onora beggúne bordac or uggúa mahulore foida goríba. Ze ze group or mazé asó, zeçé zeçé asó, beggúne ekkán de asé mani tosolli box hotábatta rakó, take eriyar mazé yó sáñti ókkolottún kúci lage fán, baade asé mani taráttuno muhábbot lage fán, mili zuli zene kengóri ham gorí fari. Hámaka manúic hodin bodoli bodoli zimmadar koumor bútore uçíbo to. Allaye ibáttu kessú ham lo, ubáttu kessú ham lo, ubáttu kessú ham lo. Beggún ekzonottú lode no. Ar beggún ek októr mazé ek bosór loi féle de no. Allah taala zattú ziyán ham lo fore. Masalan, eriyar ham banai ókkole banaiyé, buniyad dhal ókkole dhaille, motor eriyar machine ibare solaibólla Daktor Wakaruddine kobul goijjé. Maincór ektalaf fúni zodi uitará den bori ubi boi tái tái to buli iba eriyo táito na. Aijja añára onora zine eriyore deny goijjé, YCA re deny goijjé, ítara nize kúde hoói de asé mani iba hoóde bicí kimoti platform, fura koumor platform. Híyan fura koumor platform de híyan, YCA background bála óiye de híyan zodi buzí de óite gile, tóile baki ham zin ekkán ekkán ektalaf asé, híyan thík ói zaibói. Te dururiya, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.